Good day to all of you and welcome to our first math class online for this day. I'm your teacher, Sir Kenji Tupas, and we have given you the schedule that you need to follow. Arda nakatouch sa inyo learning guide. So sa learning guide ninyo, mahatag lang ko da quick orientation for our math class. Sa learning guide, naka-attach dira ang schedule. We have set A and set B. So kung natuon ka sa set A, for example, sininga week, we've given the set A. So ubraw mo ang math class for the set A. So ang natuon naman sa set B, for the next week naman na sila. So set A ta subong, by next week set B. So sa next naman nga week, in the third week of our class, amo naman set A. So alternate lang na siya. Pagtapos ang A, B, tapos ang B, A naman balik liwat. So mo na aton nga scheduling. And then, we have given you the folder nga kinahanglan i-attach nyo dira ang inyong learning guide nga ginkuha sa amon. I-attach nyo dira tanan nga outputs, especially in our subject in mathematics. Gusto ko naka-attach dira. So kung gintagaan ta kamo ng time or gintagaan ta kamo output, gintagaan ta kamo sa inyong ulubrahon, i-attach yun da please para ma-check ko dira ko na i-basihan ang inyong nga submission. So please also nga i-remind ta kamo nga every Thursday of the week is the distribution of the new learning guide for the next week. So sa example sininga week, we have 3 day of class according sa aton nga learning guide dira, day 1, day 2, day 3, that is Monday to Wednesday. So by Thursday ibalik tanan nga learning guide, then mahatag naman kami bag-o nga learning guide for the other 4 subjects sa dason naman nga semana. So mula na aton nga quick orientation, and let's proceed to our lesson for this morning. Solving quadratic equation by extracting the square roots and factoring. Amo na nga focus naton sa aton day 1. So this is only a discussion. After this, himuon ninyo ang inyong activity, ang inyong mga assignments guided by your learning guide. So isundo nyo lang na. So quadratic equation. What is a quadratic equation? So mabalanta ang isa ka equation if quadratic kung ara sa degree sa 2. It means kung makita nyo for example x squared. So ang squared muna sa ang nasa degree sang 2 siya. So kung may makita ka mo nga x squared or squared in the equation, it means naka-quadratic na siya. Naka-quadratic and isa pagid ka-form sang quadratic, amo na siya ang complete niya nga form. No? We have ax squared plus bx plus c. Tanaw nyo, look at for the first term, we have ax squared. So ara sa second degree ang ining equation. So mabalanta nga quadratic siya kung amo niya form. So amo ni siya, ginatawag ni sa standard form of quadratic equation. Nakaplastar siya, no? Una ang highest degree, the 2, then 1, then wala na ta variable. So where A, B, and C are the real numbers. So tandaan ta sa quadratic equation ang A, B, kag C ni sa real numbers ni sa A is not equal to 0 also. And then X is the variable. Okay, we have here examples of a quadratic equation. We have 3x squared minus 2x equal to 8, 2x squared equal to 9, 4x equal to the square root of 15x squared plus 5x plus 14. And number 4, we have 3x plus 5 equal to 2 over x. So identify ta na nga sila. Ang inyong mga examples is a quadratic equation. So tandaan ta, to identify, sundon tagid ang aton nga equation or standard form of a quadratic equation. Ang basis naton dapat ax squared plus bx plus c
equal to 0. Diba? Ang A and B and C are real numbers. So we have here example number 1, letter A, 5x squared plus 3x equal to 7. So paano ni siya nag-standard form? Paano ta ni siya imuon standard form? Kaya ini nga equation sa letter A naton hindi pa siya naka-standard form. A is equivalent to 5. So amo na siya. So before ta mag-identify ni, let's make it to standard form. So you in making this equation to standard form, kinahanglan ma-equal to 0 atong punta. So ang 7 nga ari dire isaylo ta na siya sa piyak. So ang rule na is transposing. I-transpose ta na siya sa piyak. Kag tandaan ta kung positive siya, once nga isaylo ta siya sa piyak, ma-negative na siya. So kung negative ang 7, isaylo to sa piyak, ma-positive siya. So galing atong 7 is positive. Once nga i-transfer ta ni siya sa piyak, negative na siya. So it means may ara na ta A, which is 5, positive 5. May ara na ta B, which is positive 3. And C naton is constant, which is negative 7. Wala sa upod yung variable. So sa aton equation wala sa variable ang C. Sorry. So equal to 0. Muna siya mag change into standard form kung hindi naka standard form ang isa ka equation. Another example, we have letter B. Are may different naman siyang form. We have 2x squared equal to negative 8. So kung tanaw naton, may kulang siya, no? May kulang siya nga isa, dapat tatlo ka term. So paano ta na siya ma-identify ang C karon? So we have i-arrange naton sa insakto. 2x squared dapat ara siya sa una nga term. Then i-transfer ta na ang negative 8x sa piyak nga side para mag-equal to 0 siya. Sundon ta ang aton nga standard form equation. I-transfer ta ang negative 8x. So once nga i-transfer ta siya sa piyak, i-transpose ta sa piyak nga side, sa left side sa aton equation, ma-change siya into positive. So ang 8 naton ma-positive 8x na siya. So identify ta na what is our A, real number. A is equal to 2. What is our B? So kay nag-positive na siya. So ginbutahan ko na positive 8. So gin-clarify ko dira, pero no need na to put positive sign sa mga positive numbers. Understood na na. So ginbutahan ko lang positive para just maintindihan nyo. Positive 8 is our B. And our C is equal to 0 kay wala da C sa aton nga equation na letter B. So example number 2 in your book, makita nyo na in example sa aton nga example number 2. May ara ta sa aton book mga examples. So example number 2 makita sa page number 3 sa aton nga book. Page number 3. So ang aton example number 2 is ax squared equal to 49. Amo na aton equation. Pero we are focusing on solving equation by extracting the root. I-extract natin ang root. So in our book, may rule kita, if x squared is equal to a, then and a is greater than or equal to 0, then x is equal to square root of a, or x is equal to negative square root of a. So amo nang aton nga rule sa by extracting the roots. So i-try naton example number 1. I-analyze naton paano nag-come up to two solutions nga positive 7 and negative 7. So ang aton equation nga number 1 is also a quadratic. In example number 2, we also a quadratic equation, x squared equal to 49. But this time, i-extract niya. Extracta. So paano ta sa extract?
kaksunta ang squared. Kaksunta ang iyang degree. I-simplify ta siya. So, paano tayo ma-extract ang aton nga example? Number 2. So, x squared equal to 49. Ang gamiton natin nga principle is the principle of the square root. Gamuna natin gamiton. Once nga i-transpose ta ang exponent sa piyak nga side, mahimo na siya sa root. The same thing with ang root, i-transpose ta sa piyak, mahimo na sa squared. Mahimo sa squared. How about kung 3 na dabi ang aton exponent? Ang 3 nga exponent mahimo sa cube root, ang 4 nga exponent mahimo sa 4th root, ang 5 nga exponent mahimo siya nga 5th root. Pero sa aton example, kay 2 ang aton exponent, mahimo na sa square root. So, ang symbol sa right side sa aton equation is naghimo na siya square root. So, ang 49 himo sa square root of 49. So, paano ito na sa pagid i-extract kay ang square root of 49 is a perfect square. So, paano ito na siya i-solve? Kung wala ka kaagi solve sang square root, kinahanglan mo sa i-review, kung di ka kabalo, importante ni ang square root. So, square root is different from division. So, paano ito na sa makita ang root niya? Kay 49 is a perfect square. Paano? Paano ito mabalaan if the number is perfect square? Dapat the same ang iyang factor. So, ano ang factors ng 49? 7 times 7. So, 7, the same nga factor ang gingamit natin, 2. 7, dimultiply to sa 7 equal to 49. That's why 49 is a perfect square. Amo na nga aton nga final answer is x equal to positive or negative 7. That is our two solutions. We're solving. Remember, we're solving for the x. Example number 2, letter B. We have mx squared plus 3 equal to 51. So, gamiton tamang Japon ang rule sa pag-transpose. So, para ma-solve ta ang value sang x or any variable, m is also a variable, tandaan naton m. Any letter in the algebra nga ginagamit naton is a variable that is substitute sang unknown nga number. So, we're going to solve for the value of m at this time. So, mx squared plus 3 equal to 51. So, imo naton i-transpose ta ang 3 sa piyak nga side. Kay para makuha, ibilin ta ang variable sa piyak nga side, ibilin ang tanan nga numbers, ibutang ta sa piyak man nga side. So, muna nga ang aton nga next step, nagimo m squared equal to 51 gingkapit ta. 51 ang positive 3 once nga gin-transpose ta, amo na nga nag-negative 3. So, the next step dira is 51 subtract by 3 is 48. Then gin-transpose ta ang aton nya gin-transpose ta ang aton nya squared, naghimo siya square root, and 48 is the result of 51 subtract by 3. So, ang 48 is not a perfect square. Ano iya factor? 16 times 3. So, gimpangita ta ang ining factor para mas-simplify ta pagid ang root naton. Ang 16 is perfect square, di ba? Perfect. Ang 3 hindi na siya. So, 16 times 3, ang 16, ano ang iyang roots ng 16, di ba? 4 times 4. 4 times 4. Ang ako ni kisag nahimo para mas simple pagid, dapat pangitaon ta ang factors ng 48. The best nga mo naton is to use the factor 3. Isa sa mga ginagamit ko gid. So, akong i-factor ta na ang 48 using the factor 3, may mo na siya 4 times 4 times 3. Alibatan ko 4 times 4 times 3 instead of 16 times 3.
But ang gingamit natin sa ito book, 16 times 3, no? Ako gina-simplify ko pag ini para mas clear. So, ang 4 times 4 times 3, ang akong din ginahimo, basta parehas nga number, ipagwa na siya. So, kaya ang 4 times 4 times 3, ang the same nga number sa aton nga gin factor is 4, amo na nga ginpagwa ta ang 4 sa aton root na bilin is 3. So, final answer naton is m equal to 4 square root of 3. Okay. We have another example. Sa another na example naton. Example number 3. Sa aton example number 3, okay din lang. Okay, sige. Example number 3, ari naman solving equation by factoring. I-factor ta naman na siya. Gina-solve ta ang equation by factoring. So, x squared, lang, may taon ko ang page naton para masundan nyo. Ara na siya sa page number 5 sa aton nga book. Example number 3, page number 5. So, focus ta sa letter A and letter B. A, aton, x squared equal to 7x equal to 0. So, imuon naton, kung isolve ta ning equation using factor, kinahanglan naton i-factor ang x squared minus 7x. So, anong factor niya? Ang factor sa x squared is x times x, di ba? Amo na ang ipagwa ta ang x sa parenthesis. X times x equal to x squared. Kay ang rule sang aton nga exponents, once nga gina-multiply ta ang the same variable, ga-add ang exponent. So, isa ka x times ang isa ka x, may sa 2 ka x, dato x squared. And then, wala na ta nag-add x sa aton nga 7 sa aton nga step number 2. Kaya nga, ang factor sang negative 7x is x multiplied by 7. So, kung multiply ta ang x times negative 7, may mo siya negative 7x equal to 0. So, that's why, ang aton x, ang aton answer x is equal to 0 or ang x may mo siya nga 7. So, gingamit naton kay duwa x equal to 0, x minus 7, gin-transpose ta ang 7 sa piyak na side. That's why x, that's why ang negative 7 nag-positive 7. So, muna sa ang aton solution letter A. So, i-check naton ang aton nga solution if it is correct. Arada sa aton book sa checking. Sa pag-check, di ba, do aton answer x equal to 0 and x equal to negative 7. So, imo naton una is to find if our answer is correct, gamito naton ang una, x equal to 0. So, x equal to 0, gamiton ta ang aton nga equation, x squared minus 7x equal to 0. So, gamiton ta na siya. Ang x, i-islanta sa 0 kung may harata value maging provide. If x equal to 0, we have 0 squared. Ang x i-islanta 0, then minus 7 times 0. Ang x, the same man gin mo ta, gin-change ta into 0, equal to 0, yung kapita na lang na. So, kung ang 0 multiplies to 0 and 0 multiplied to 7, ang result is 0. Muna sa ang principle sa 0, di ba? So, correct ang aton answer because nag-result sa equal to 0. Next is the checking number 2. Gamiton ta naman this time x equal to positive 7. So, kung ang x is positive 7,
islanta ang aton nga x into 7. So x change ta sa 7, amo na 7 squared. Then negative 7x, ang x din change ta into 7 equal to 0. So 7 squared equal to 49 because ginamultiply ta basta squared, naka-squared, ginamultiply ta ang number sa sulod sa parenthesis with itself. So 7 times 7 equals to 49. The same thing with negative 7 multiplied by 7 equal to negative 49. 49 subtract by 49 equal to 0. So based on our example number 3, ang aton nga answer is correct. So number 2. Letter B. So sa aton letter B, we have 25x squared plus 10x plus 1 equal to 0. Ara sa standard form ang aton nga equation letter B. So i-factor ta siya. So ang factor sina kay trinomial ang aton nga equation. Kung ang factor niya sang 25x squared plus 10x plus 1 is 5x plus 1 squared. So paano ta siya i-factor? Isa-isaon nyo 25x squared. So ang factors ng 25x squared dapat 5 times 5, di ba? Equal to 25. And the factor of x squared is x times x. That's why 5x times 5x. Amo na siya matabo. Okay. Paano naman niya ang middle nga term? So hindi ta na pagtutukan ang middle nga term, tutok ta sa last term. So kay positive 1. So may ara na ta factor 5x, then another 5x para mag 25x. Next nga tutukan naton is the last term of the trinomial. 1. Anong factors ng 1? 1 times 1. So kay positive siya, so may mo siya 5x plus 1, then 5x plus 1. So muna siya ang answer naton. So 5x plus 1 equal to 0 or 5x plus 1 equal to 0 also. So may at the same man Japon no ang aton answer. I-transpose ta ang 1 sa right side nga kinahanglan naton ibaluon or kinahanglan naton i-solve ang values ng x. So i-transpose ta na siya. Ang 5 na bilin, ang 5 nga ara sa tupad ang variable kin-transpose ta sa piyak. So ang rule naman sa transposition sang multiplication kay 5x, it means gatupad. Kung gatupad sila, ga-multiply na sila basta wala sang positive or negative nga sign. Gatupad ang aton nga number 5 kag variable na x, coefficient niya, tupad niya. So ga-multiply na siya. Ngayon once nga mag-transpose ta sa multiplication, i-change ta siya into division. So muna nga ang 5 pag-transpose sa piyak nga side, naghimo siya denominator. That's why ang aton answer is x equal to 1/5. Okay, that's it for today's lesson. So kung may ara ka mo na hindi naintindihan, please comment sa aton Google Classroom para i-discuss ko ang mga hindi clear sa atong discussion. So we have limited time, that's why we given you as short examples lang, mga jutay lang itong examples ang ihatag ko sa inyo. So himuon ta, kung hindi nyo naintindihan ang lesson, please comment sa mga parts dito na hindi clear, then I will do it another video for you. So reminders that all your outputs must be attached in your learning guide. Kinahanglan ang inyo output sining adlaw nang hindi nyo pag samuon
i-compile nyo gid nya pagpass ni sa akon nakaplastar na ang inyong learning guide. Ang himuon na lang ninyo sundon to ang mga activity nga ginhatag ko. This is only a explanation, parts ng explanation sa aton nga learning guide nga ginhatag sa inyo. So, this is just a support sa aton nga discussion for this distant learning. Ang himuon naton nga sa by tomorrow sa aton nga day 2. So please review ara naman sa learning guide. I-review nyo ang aton nga lesson for the next day. 3 days lang ni ang aton nga class sa aton nga math lesson. So set A ang aton math subong. Next week wala na ta math lesson. So i-remind ko lang nga every week we have 4 subjects nga gina-alternate naton, bulos-bulos na naton na schedule. So set A aton nga math class. Thank you everyone and God bless you.